malo Samoa ua fia poto le nei aso. Au whaloalo malo. Amato pesi.
ai men tu. Alo tablang. Tau mana tunatu ai le amatanga mai no le mau i ausi whawhonga. Pau se ina i tau nu mai o lo eri. Mo ai nei mātou o whi. Januari tasi mana lua, ele malo ai mana tua, tanu ai safia finga, aleta mata ya na fanua, mali e tonga sua toi pai, patale langi
atu taʻitaʻi o le malo Samoa e usi whakolo i au whio e whanea fonga fitalai mai se ia no tele ka pineta ia mo ne atu
Pamaroi le tuangai, la to foi pito la au, to si fa fo. Pamalo man faafetai faiʻu e lona le matou pesa iva laso Aftai. Amato fatto fatto. Amai alea la sau no la fiore alang. Dalo mi sta mama finale nei tu malo. To no ina il mato famo moi mato fiela una. Ai mano sta il tato tem. E lo fai poi le sa mai. Palena
Malo waftai mai se pati ya wafoile ta penanga yo la fioanga tufua ya ola ya tu maki te ulungo mananganga falalo yo ne ya lo fioanga se ka kiai ka ulunga lo ko fa fianga Alova aftai. Kau kau fasinga malale makuakala mulka kungu male fianga. Malo sa semua. Aftai mulka kaulunga. Alfa fikakele. Ia kalia alfa kala ulako ka kumalo. Ka ko ke moli mawinga le 5-10 kausanga. Olonga kukukasi. Le umi sama kukala ulu. Ayo le fas puwafe kalale. Wasaungia luka kumalo. Awaso kaku pasese puleongo ya manguya ko foyak
Maftai la kalita o tu pēr ngase malolo te unu palolonga. Di ia le tua o ka o nei tuku. A kere koi va voi, mas esse vai. Maftai. Ya, na mato o.